Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Yopanga misewu ili manifesto chifukwa kulima kupanga zinthu kukozolima opanda nsewu sitipindula kwenikweni. Chifukwa abena mapindula ndi okhaokha ali mavenda ochokera kutali amatsagula mbewu zathu pa mitengo yozizira. Ndiye zomanga misewu ndiye nkhani imene amayikonda a profesa. Tiyeni tavotera profesa kuti alowenso mboma apitilize ntchito zimene anayamba kale. Zimene zili manifesto sizachilendoyi ndizomwe amapanga kale. Atachoka boma amaganiza kuti anzathu apitiliza, ndiponso anzathu adanena kuti tidya katatu. Kodi mukudya katatu? Ananena kuti fetereza wakosa uzande kanthu mukula mukugula tiyeni tikavote bwino kuti zonse zipezeke. Aprofesa ndi munthu wokonda chitukuko, ndipo kungolowa mboma manifesto ikuti kulowa mboma constituency ino pa chaka chimodzi komanso ma constituency onse Malawi muno atipatsidwa ndalama zambirimbiri za chitukuko. Atipereka ndalama zokwana 5 billion kwacha ku constituency ile iliyonse. Oyang'anira zitukuko zing'ono amene adzakhale patsogolo timadziwa mu ADC ndi VDC amene amakhala macheya ndi mafumu athu omwewo, komanso ndi IMP ndi akansela. Ndiye kuti china chilichonse chidzachitikira konkuno, ogwira ntchito akonkuno, ntchito zidzakhala zopezekeratu. TPP woye! Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.